Nisoenggipa sakantikon LTV channel-ona rimchaksotai, ia attamni bakoba na·simangna ritamung koborrangko ra·baha, na·simang bon·e knae ra·angna gita man·gen. Skanggipa koborara, me·ja re·anggipa Sombar salni bako a·song gimikon petrolrangni aro dieselrangni, LPG gasrangni dam rakani gimin West Garo Hills District-ni Turaoni Congress dolrang sorkarini kosako aro a·dok sorkarini kosako, ma·mong sorkarini kosako jegalgrimaniko dakaha. Maini a·sel ian a·songo petrol dam rakaniko, diesel dam rakaniko, LPG gas dam rakaniko sorkarini gita maming ja·ku de·ani dongjaenga, champengani dongjaenga. Maina dam rakani a·sel a·songni manderang, a·dokni manderang bang·a neng·nikanirangko chagrongna gita nangengaha. Dake ong·genchim ong·oba maming ja·kurangko de·jaenga, champenganirangko dakjaenga, damrangko komiatna gita maming tik ka·a dongjaenga. Uni gimin, ma·mong sorkarini kosako aro a·dok sorkarini kosako jegalgrimaniko dakataha. Ua tom·bimonganio ba ua jegalgrimanio dingtangmancha Congress dolni Youth Congress-ni leader-rang bako ra·angaha aro Belikit A Sangma aro Roger Beni A Sangma ma·angba bako ra·angpaaha. Maina uangba Congress-ni leader-rang ong·a. Minggipin kobor. Me·jasalni bako uan Sombar salo KSU-rang 10 Bangladesh a·songni manderang jemangan niamgri India a·songona uan Jowaiona napaha. Uamangko rim·na gita man·aha. Uamangko rim·ani ja·mano Jaintia Hills-rang, uandake district-rangko dingtangmancha an·tangtangna ILP-ko dakchina gita, an·tangtangna dake dongchina gita, jerokode dake napsrukbagiparangko champengsona gita man·gen. Ianina an·tangtangnade dake donbo inenba ge·etanirangko dakaha. Da·ode ua 10 Bangladesh a·songni manderangko police-rang rim·enba Bangladesh a·songni border-ona ra·angaha aro arita formalities-rangni kamrangko ka·enga. Minggipin kobor. Da·sipringwalni bako Assam a·dokoni sakgni kobor ra·timgiparang ba journalist-rang gari accident ong·enba siangaha. Ia a·sel ong·ara pringwalni bako ong·aha aro ian Bongaigaon district-o Assam a·doko uan Borgola minggipa songo ong·aha. Uamangni dake sianiara dake ong·aha. Dolongoni uan Ai minggipa chibimaona uamang ga·akonangaha. Uni a·sel uamang sakgnian siaha. Koborrango parakatani gitade, ua Ai minggipa chibimako dolong riksotara matchotsrangkujachim. Ua matchotsrangkugijagipa dolongonara maina gariko salangna gita nangaha. Da·onaba police-rangba aro manderangba ma·sina gita man·ja. Da·ode uamangni manggisirangko ra·angenba postmortem ka·na gita ra·angaha. Da·ode minggipin koborona re·baskana. Pagipa saksa demechik tangko jean bakgitchaksan ong·kuenga, me·chik bi·sa bakgitchak, uko bisini bijichi su·enba so·otaha. Ia a·sel Jharkhand-o ong·a, me·ja re·anggipa Sombar salni bako. Pagipani bimingko Arun Chaudhary inenba minga. Ua an·tangni demechik jean April-ni 3 tariko atchigipa uko bisini bijiko ra·enba ua su·aha aro so·otaha. Ianina uni jikgipa segipani kosako police complaint ka·na inenba police station-chi re·angaha, complaint ka·aha aro aganaha. Segipara ia bi·sa, me·chik bi·sa atchina skangba changgni man·cha uko bi·sa galatahachim inenba ua segipani kosako complaint ka·aha police-rangna. Da·ode police-rang uko rim·aha aro sastiko on·gen inenba aganenga. Minggipin kobor. Ma·gipa depanteko jean ganja addict ong·ahachim, ua depanteko ganja addict ong·aniko watchina gita, ganja addict ong·ani gimin sasti on·a inenba ua maiko dakaha, depanteko kaenba mikkango jal·ik powder-chi nongnongaha inenba agana. Ia a·selara ian Sombar salo ong·angaha. Ia a·sel ong·a gimikko video saoba ka·enba viral ka·ataha. Telangana a·doko ong·gipa obosta ong·a iara. Bilsi 15 ong·gipa saksa pante bi·sara ganja dakpile jakkala aro addict ong·pilaha. Uni gimin ia depanteni ganja addict ong·ana ua namen kenchakaha, depantena jajreng chakenba ua sasti on·na gita tik ka·aha aro ua depanteko jak ja·a kaaha, kaani ja·mano uko jal·ik powder-chi mikkango nongnongaha, nongaha. Unon depante chrik a·bokna gita a·bachengaha. Noksilni manderang re·bae una chiko ba miksuatbo ine aganoba ua miksuatjajok, uko aganaha, na·a ganja ringjaha ine mikchetosa. nang·ko watgen inenba agana, unon depante mikchetaha, uni ja·manosa uko wataha. Dake ua an·tangni depantena ka·saenba ganja addict ong·ara namja, ganja jakkalara namja inenba ma·sienba una skina gita iako dakaha inenba agana. Minggipin koborona re·baskana, ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Ukraine a·songni President Zelensky dal·attamni bako UNSC-o Bucha songjinmao Russiani sipairangni civilianrangko so·ote galangani bidingo aganprakna gita ba aganna gita am·enga. Minggipin kobor. Russia a·songni sipairang je Ukraine a·songni biaprangkon, songrangkon, songjinmarangkon dokol ka·ahachim, uarangko da·ode Ukraine a·songni sipairang dokol ka·pilskaengaha. Na·simang Ukraine a·songni map-ko screen-o nikna gita man·gen. Ua green color ong·giparangde Ukraine a·songni dokol ka·pilgiparang ong·skaenga. Ia biaprangko, uarangko da·ode Ukraine-ni sipairang ka·sin ka·sin dake ra·pilengaha ba dokol ka·pilengaha inenba agana. Minggipin kobor. Da·si salni bako Japan a·songni sorkarini gita sak 20 Ukraine a·songni refugee-rangko Japan a·songona uan Tokyo-ona rimbaha. Ua sak 20-oni sak 15-rangde me·chikrang ong·a. Bilsi 6-oni bilsi 66 ong·gipa manderangko sak 20-ko Japan a·songona rimbaha aro dake dakchakaniko on·a gita uamang ku·rachakaha. Ia sak 20-kosan ong·ja, mikkangchiba uamang Ukraine a·songni refugee-rangko bang·en rimbakugen inenba aganenga. Minggipin kobor, Italy a·songni gita Ukraine-ni a·songni manderangko ian Buchao civilian-rangko Russiani sipairang so·ote galangani gimin da·ode Russiani sak 30 diplomat-rangko Italy a·songni gitaba expel ka·ataha. Minggipin kobor, Russia a·songni gita Russia sorkari Wikipedia-ko warn ka·e aganaha, Russia a·songni je report-ko on·achim, ia Russia a·songni Ukraine a·songko dokol ka·ani bidingo, ua report baksa melikijagipa post-rangko Wikipedia-o on·jachina. Ong·jagenchim ong·ode fine gamna gita nanggen inenba Wikipedia-ko Russiani sorkari aganaha. Maina bang·a tol·e tol·e Wikipedia-o post ka·anirangko nikna gita man·enga. Ua post-rangko remove ka·bo aro Russia a·songni sorkarini gita je post-rang ka·a, ua baksa melikijagipa post-rangkode upload ka·na gita ban ka·bo ba cancel ka·bo inenba Russiani sorkari Wikipedia-na aganaha. Ong·jagenchim ong·ode 4 million ruble, ian Russia a·songni tangka ong·a, uchi fine gamna gita nanggen inenba aganaha. Minggipin kobor, Mariupol songjinmako da·oba Russiani sipairang dokol ka·enga, uandake changdule dongenga. Ua Russiani sipairangko watatpilna, retreat ka·atna gita jegita dakgrikgenchim ong·oba amjaenga. Bang·a neng·nikanirangko man·enga inenba Ukraine a·songni President Zelenskyara aganatenga. Minggipin kobor, Ukraine a·songni ma·gipa saksa an·tangni demechikna ka·saenba uara an·tangni demechikkoni be·eno uni bimingko, uni bilsiko, date of birth-ko aro parents-rangni, mahari ma·drangrangni phone number-rangko see on·aha. Uni ua me·chikni ba me·chik bi·sani be·en bimango. Maiba dake ia dakgrikanio Russiani sipairang uamangko so·otahode, jehanode an·tangko aro uni pagipako so·otgenchim ong·ode ua bi·sako nikon uni bi·sa je mahari ma·drangni phone number-rang gnangchim, uanona call ka·enba ua bi·sana jekode manderang dakchakna gita man·gen. Ianina uni ma·gipara uni be·en bimangrango phone number-rangko aro ma·gipa pagipa, mahari ma·drangrangni bimingrangko aro uni bimingko aro date of birth-rangko seenba donangaha inenba agana. Beben da·o dipete mamingba ong·kuja, iako official saksa Twitter-o post ka·ataha. Minggipin koborona re·baskana. Ian Ukraine a·songni mande saksara achak jila, ua achakko ka·saenba jilaha. Ua achakara dal·jok. Da·ode Russiani sipairang ua mandekode so·ote donangaha ramaon. So·ote galangaha, galangora ua achakara ua manggisini sambaon dongaijok, watjajok. An·tangni nokgipa daken sie dongenga, ude sia ineba ma·sija, an·tangni nokgipani sambaon dongaiha, ukon watkija ua walsal dongenga inenba agana. Dake saksa photographer iako social media upload ka·ataha. Aro upload ka·atenba ua aganaha 1930 bilsirango je Japan a·songni mangsa achak gnangchim uni bimingko Hachiko inenba minga. Ua Hachiko gita chacha ia achakara bilongen loyal ong·a, kakketgipa ong·a. Hachikoba 1930-ni somairango ua achakba an·tangni nokgipa jean simanahachim, sigiminkon railway station-o ua bilsi 9-na sengsoaha. Ugita chacha ia achakba da·o ong·enga, an·tangni nokgipa siaha, sioba ua an·tangni nokgipani manggisiko watkija unon dongenga, watkija re·jaenga inenba ua photographer saksara post ka·ataha. Iatamni koborangde iano matchotaha, na·simang sakantikon nisoanina mitelbea.